Ministériu Edukasaun fó pose ba profesór bolsa kandidatura ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál 500 resin. Segunda ne'e, Ministériu Edukasaun fó pose ba faze dalima ba profesór bolsa kandidatura ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál hamutuk 500 resin. Iha tomada de pose ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária hateten, durante ne'e xefe governu sempre ko'alia kona-ba manorin-na'in sira, tanba manorin-na'in mak bele muda estudante sira-nia hanoin no mentalidade, ho vizaun atu lori rai ne'e ba oin. Uluk ita hetan formadores, maka ita bá eskola. Tanba ita la hatene ita atu bá sai saida. Ohin, siénsia ba moris atu maneja labarik ida atu, nia atu jere nia moris atu bá ne'ebá. Entaun, dala ida tan, reprezenta nonu governu konstitusionál, reprezenta Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, tanba ohin nia bá Oekusi, nia atividade ida dadeer, nia sei bá Oekusi. Nia labele mai iha ne'e, maibé nia sempre ko'alia fatin-fatin, i sempre ko'alia Konsellu Ministru. Mestre mak sei hodi rai ne'e ba oin. Profesór, manorin-na'in sira, imi mak sei hodi rai ne'e ba oin. Rai barbarak mudansa tanba ema, i ema forma husi mestre sira. Forma husi manorin-na'in sira. Ohin nia boboot sira sai prezidente, primeiru-ministru, iha ne'ebé de'it, iha rai ne'ebé de'it, nia rezultadu husi mestre ida, ou manorin-na'in ida ne'ebé ke, manorin-na'in sira ne'ebé ke forma nia. Tanba ne'e, orgullu ba servisu asuwa'in nian, servisu lutadór nian. Ha'u hatene katak, ho vizaun ida-ne'e maka ita halo selesaun ketat. Ministra Edukasaun no Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál husu profesór sira ne'ebé mak simu ona pose atu hanorin matéria saida de'it, maibé oinsá prepara estudante sira atu kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian. Seluk hanorin la'ós transfere de'it matéria, maibé prepara estudante sira atu sai sidadaun sira ne'ebé sei kontribui duni ba ita-nia rain nia dezenvolvimentu. Nune'e ita-boot sira iha responsabilidade atu asegura katak estudante sira komprende no bele aplika koñesimentu no dezenvolve kompeténsia sira. Ida-idak nia susesu nu'udar manorin sei sukat la'ós liuhusi liafuan sira ne'ebé estudante sira bele dekor, maibé buat ne'ebé sira bele kria. Sira la eskola atu simu de'it informasaun, sira tenke uza informasaun sira-ne'e atu analiza no aplika ho kriatividade. Ohin, CPM, husi ita-nia liafuan balu iha ne'ebá katak edukasaun la'ós fatin ne'ebé mak ita buka servisu. Atu sai traballadór iha ne'e, iha fatin ida-ne'e, maibé ita sai saida? Profesór sai saida iha ministériu ida-ne'e? Servidór. Hah? Tenke vokasaun ida. Vokasaun ida ne'ebé maka ema hotu-hotu labele halo hanesan mós ita sira edukasaun halo. Ema hotu-hotu labele halo hanesan mós profesór sira halo iha eskola. Ne'ebé labele kontente ohin ita sira termu de aseitasaun, depois mai ona halo juramentu iha ne'e, signifika katak ha'u funsionáriu públiku iha 2026, fulan-fulan hetan ona osan. La'ós ida-ne'e. Ya kan? Jadi la'ós ida-ne'e. Maibé responsabilidade ne'ebé mak tula ba ita-boot sira kapás, responsabilidade ne'ebé boot. Tanba ita-boot sira iha terrenu, iha baze ne'ebá hein hela. Iha eskola sira hein hela. Wainhira mak ita profesór sira-ne'e mai. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, profesór sira ne'ebé mak foin lalais ne'e tuir teste bolsa kandidatura ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál hamutuk 40.000 resin, husi númeru ne'e profesór hamutuk 1.090 resin mak pasa. Lamberto da Silva, GMN.